Doctora, se me cayó un tapón que me hice hace unos días y esto ya me ha pasado más de 3 veces. Entiendo, te voy a hacer unas preguntas. ¿Has notado que mantienes apretados tus dientes durante todo el día? ¿O en la noche tu pareja, un familiar o alguien te ha dicho que cuando duermes aprietas los dientes y cuando te levantas te duelen los músculos de la cara? Sí, doctora, todo eso tengo. ¿Y de qué puedes estar padeciendo de bruxismo? Oh, no sabía, doctora. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es considerado una actividad repetitiva alterada de los músculos y la mandíbula, caracterizada principalmente por el apretamiento o rechinamiento dental. Este tiene dos diferentes manifestaciones. Puede ocurrir durante la vigilia, que se le dice bruxismo de día, o durante el sueño, que es el bruxismo del sueño. 4 criterios para saber si padeces de bruxismo. Reportar apretamiento o rechinamiento dentario. Este puede ser por un amigo o si tú mismo te has dado cuenta. Número 2. Dolor o sensación de cansancio en los músculos de la cara. Número 3. Reporte de pérdida o fractura de restauraciones, coronas, puentes, sin una causa aparente. Sensación de poseer los dientes desgastados también puede ser. Y bueno, estos son algunos síntomas, pero necesitas un examen clínico por parte de tu odontólogo para diagnosticar con severidad si estás padeciendo de este problema. Los factores causales del bruxismo son factores psicológicos, representados por depresión, ansiedad, hostilidad, ideación paranoide, bipolaridad, trastornos a la conducta alimentaria y angustia. 2. Factores fisiopatológicos son del sueño, alteraciones neuroquímicas cerebrales causadas por consumos de fármacos. Esto puede ser la cafeína, la nicotina, el alcohol y el éxtasis. También puede ser causado por traumatismos y enfermedades genéticas. Y número 3, factores dentales. Puede ser por mal posición de los dientes, ausencia de los dientes u otro. Recomendaciones que te pueden ser útiles para reducir el bruxismo. Número 1, reduce el estrés. Este es el principal factor. ¿Y qué puedes hacer? Puedes escuchar música, tomar un baño caliente o hacer algún tipo de actividad que a ti mismo te guste para que puedas relajarte. Número 2, evita el consumo de sustancias estimulantes por la noche, por ejemplo la cafeína o incluso el alcohol. Evítalos totalmente. Mantén buenos hábitos de sueño. Este es el número 3. Número 4, habla con tu pareja. Esta persona puede ayudarte a identificar si estás rechinando los dientes por la noche, inclusive porque tú no te das cuenta, pero alguien te puede decir, te escuché rechinar los dientes, ¿qué pasa? Y número 5, programa exámenes dentales con tu odontólogo. Normalmente tienen que ser periódicos para que el doctor, la odontóloga o el odontólogo pueda saber si tienes bruxismo. Es fundamental atacar el problema de raíz, tomando en consideración que el bruxismo es un síntoma y lo que se debe tratar en realidad es la condición que lo origina. Por lo tanto, si tu dentista solamente te recomienda un protector dental para el tratamiento del bruxismo, solamente está protegiendo tus dientes, pero no eliminando ni tratando la enfermedad. Sin más que añadir, quedamos atentas a tus consultas y comentarios. Puedes contactar al 3265 1420 o al Facebook e Instagram como Alpha Dental Clinic. Muchas gracias por tu atención. Bendiciones.